Изеннер, Константин Михайлович. Изеннер. Алғыстапчам сірерні ирт парған ӱлӱкӱннең. Пу тоғысха че сірер хаҷан килгезер, и ноға даңар хирург специальностьты таллап алғазар? Ниме? Ағбандағы больницада мин пу чыл 31-ҷі чылы тоғынып парим. Ноға имҷіге парғам? Ну, кічігдең сығара хынғам ол тоғысха. Минің же туғаннарым илееде имҷілер, оларды кӧріп, олардың тоғызын кӧріп, анаң сағынчам олох тоғыста тоғынарға. Мин школада ӱгренчеткенде абамның туңмазында чуртаам, квартира алза тигі. 9-10 класста Асхыста Николай Маркович Каковта. Аның улуғ библиотека полған ибінде. Ол хирург полған, саблығ хирург полып тоғынған. Асхыс районда, Таштып районда, аның книгаларын хығырҷаңзым, маң тустар полды. Анаң уже школа тоосчатхан сағынчам че парарға ӱгренерге именно хирургка. Хирургтың тоғызы чахсы пілдірген, анаң андар парғам ӱгренерге. Че сірернің талаплар оңдай полған, алай ба улуғ кізілерні имнирге, алай ба палаларны, ноға даңар палаларны таллап алғазар? А хайди даа чуртас иди салып парыбысхан палаларзар алдыра. Пірдее хомзынминчам, что палаларның, ниме, тоғынчатханымның. Тағчам, палаларның тоғынза даже истіг тоғынарға, чем улуғ кізілернің. Пірезі, может, иди сағынмас, но мин иди сағынчам. Палаларды имнирге истіг. Олар азых чӱректіглер, я, чазылчатсалар, оларның кӧңні хоостыра піліп аларға чарир. Вот анзынаң арса саланик. Ну, палалар же ол кирек чох чон. Оларды имнезең, оларның, хазах тілінең, ауралары чахсы, ну, кӧңнілері чахсы, ну, олар хомай ниме итпееннер кізіге, ну, чахсы, истіг палаларнаң хада тоғынарға. Ise сидігӧк кӧрерге тың ағырчатхан палаларды. Анаң пірее туста тың ағырчатхан палалар кӧрзе, хомзынчазың олардаң ох хада, туғаннарнаң хада хомзынчазың, сағынчазың, хайди пу хайран палаҷахты имнеп алҷаң, хайди азахха турғызып алҷаң. А ӱгренгезер сірер хайдағ городта? Хызылчарда ӱгренгем. Хызылчарда ӱгренгем, анда институт тоосхам, андох интернатура ирткем хирургтар. Ағбанзар ысханнар уже мин как специалист, детский хирург. Мин килгенде ол чыл асханнар отделение детской хирургии. А пастығыбыс полған Субраков Михаил Ананьевич, саблығ имҷі, ам ол тынағда. 31 чыл аразына че сірернің холыңарҷа нинҷе пала ирткенін санап аларға чарир ба? Прай нинҷе имнеп салғанын мин чоохтап полбассым. Но пір чылда мин примерно 180 операция итчем палаларға. 31 чылдың аразында санап кӧргенде, 5500-ға чит парған полар. Анда кӧмес асхынҷах па, кӧмес кӧп пе, но 5500 же поларға кирек. А хайдағ ол операциялар, хайдағ полызығ киректер пирче олғаннарға? Ну, піс мында Ағбанда итчебіс, час пала тӧреп парғаннаң сығара 15 часха читіре. Прай даа ниме итчебіс. Ну, піс ниме, хайдағ операция итпинчебіс? Чӱректең операция итпинчебіс. Пастаң, мистең итпинчебіс. А пасха ағырығларды прай даа итчебіс. Пӱӱнгі кӱнде че улам на чайғы туста олғаннар хайди полып сірернің пӧліксер кір парчалар? Чайғызын кӧбізін сайға кірчелер. Хайди, школа чӧрбинчелер, пос тус кӧп палаларның, анда-мында чӱгӱр чӧрчелер, пірезі отха кӧп парча, пірезі хайынмалча, пірезі тың тӱс парча, машина даа алтына кірлеп парчатхан палалар парлар, кӱннің узайда машина алтына кір парған палалар ағылчалар. Частары хоостыра кӧрзе, хайдағ палалар удаа кір парчалар, час палалар ба, алай сала миндеелен парыбысхан олғаннар ба? Ноға-да вот кӧбізі палалар суға кӧй парған, алай премияға кӧй парған, 1 часха читкелек, 1 час тузында. Ол, мин сағынчам, кӧбізі абазы-іҷезі паланы чахсы кӧрбинчеткен ӱчӱн. Ізік суғ ӱстӱне тартыныпчалар, анаң килчелер, ылғапчалар, вот кӧрбин халдыбыс. Но оларды тоже пролабассаң, ӱнеттең же ӱстӱне урбинчалар. Ну, тигі сайбаға кір парчалар иди. Ну, имнепчебіс. Кӧп, кӧп пала ізік суға кӧй парча. 2 часха ырах килчезің, а палаға 8 ай, сағынчазың, ноға ол туста узубинча, ол туста узирға кирек пала. А вот че узубаан, ізік суғ ӱстӱне тартыныбысхан, ну, хайди дезең, хаҷан килзелер, анда имнепчебіс. Так-то должно кічіг пала ол туста узирға, а ниме иткен ол туста? Анаң ниме, милиция, полицияны хығырчабыс, полицияны дознавательлер оларды сурапчалар. Хайди ниме пол парған, ну, ол пістің кирегібіс нимес, хайди пол парған. Піске главное имнирге кирек. Ну, имнепчебіс, чарыла парчалар. Пу 31 чыл аразына сірер тоғысха наа ла килгеннең сығара пӱӱнгі кӱнге читіре че имнег тиріглері сірернің пӧлікте хайди алыс парды? Ол туста хайди имнеп турғазар, амды че пу тиріглер кӱстіг, тоғынарға сала ниик полар? Ол пу имнег тиріглері совсем алыс парды. Вот мының алнындағы санап кӧрзе, мин мын интернатура итчеткем, ол 31 чыл мының алнында. Хызылчарда ещё институтта, Хызылчарда пастағызын аппарат ағылғаннар, ФГС, ну, тіпчелер чізе. Желудокта кӧрчелер лампочка ФГС. Хаҷан ол оборудование Хызылчарда японский килген, ол прай Хызылчар крайына событие полған. Піс тоже ол хахап-хахап кӧргебіс. Ам кӧрзең, пірдее кізі хахабинча, андағ ФГС ниме, ол ниме полҷаң, пірдее хахастығ нимес. Ам даже вот пістің больницада компьютерный томограф пар, магнитно-ядерный резонанс пар. Прай хайдағ оборудование кирек пістің больницада, и УЗИ пар. Прай современное оборудование на уровне Хызылчар крайдың, наверное, вот пістің именно больницада. Государство ахчаға аябинча, ахча пирче, тіпчелер, имҷілер, сірер тоғыныңар, піс сірерге пиріп одырбыс оборудование. Но тоғынарға мының алнындағыдаң хайға сидік полыбысхан, но имнирге всё равно палаларны сидік. Диагноз турғызарға ойарах, табырағарах турғызып сағыныс. Но тың ағычхан пала ой ес, тың ағычханда имнирге сидік полча, хаҷан даа сидік полча имнирге. Халғанҷы туста киреметтіг палалар тӧрепчелер бе, хайдағ кӧзідімнер ит пирерҷіксер, пар ба андағ палалар? Піс же наа тӧреен час палаларды имнепчебіс, пір хазых нимес тӧреп пирді. Ол уғаа улуғ хыйал. Пала ағырығ час пала тӧреп пирзе, хыйалланча аба-іҷезі, хыйалланча чағын туғаннары, хыйалланча государствоға тоже ол накладно полча, имҷілерге тоже тоғыс кӧп. А ол ноға пол парча, аба-іҷелері, хайди тирге, найлы чахсы сағыс таппинчалар. Хайди пала тӧрир алнында, хайди чуртас апарарға. Ам ағырығ палалар тӧреп, пірезі недоношенный тӧреп парчалар. Самый кічіҷек палалар тӧреп парча, 500 грамм тӧреп парча. Но оларды кӧрген кізіге пастап кӧрзе, кӧрерге дее хорғыстығ. Кізіге дее тӧӧй нимес. Сағынчам, ол андағ ниме пол парча, недоношенный, ещё ағырығ палалар, час палалар тӧреп парча, ниме, образ жизни іҷелерінің, абаларының хомай. Вот, например, арағы ісчелер, я. Вот. Мының алнында пістің чон хыйға полған, пістің улуғларыбыс че. Мин позым даа искен полғам аба-іҷемнең. Пока кізінің ӱзінҷі палазы тӧреп пирзе, чон аразына кіріп, арағы ісерге саңай чаратпаҷаңнар. Анаң хаҷан чон килгенде, ах чон пісер килгенде, постарының оңдайларын ағылғаннар пісер алдыра. А ноға даа пістің чон олардың хомай оңдайларын алып алтырлар, арағы ісерге. Мин тоже кічігде искен полғам, ол полған ниме. Ах арағаны, хабах арағаны хурчудаң ісчең полтырлар. Ам кӧр кӧріңер, чонны хайди, стаканнаң, стаканнаң ісчелер. Нинҷе частаң сығара арағы ісчелер, подростоктаң сығара арағы ісчелер. Анаң харыннаң чон чӧрчең ипчілер арағы ісчелер. Оларды кӧріп чӱрек ағырча. Анаң андағ кізілернің хазых пала хайди тӧрир. Иди кӧріп сағынчам, пістің чон мының алнында оңдайын айланчых. Мының алнында же чоох парҷаң, арағы ісчеңнер же изірердің ӱчӱн нимес, чоохтазарға арағы ісчеңнер. Айран арағазы полған, кӧместең кӧмес ізіп одырҷаңнар, чоохтазып одырҷаңнар, ам тіпчелер, хай пірее чон пока чуылғанҷа арағы іспеен, тиді, арағы іскенге саналбинчалар. Оларға надо обязательно пу хабах арағазын, хазах арағазын чуылғанҷа ізіп аларға. Анаңар мин кӧрчем, чылдаң-чылдаң ағырығ кічіг аңаҷахтар хозылып одырчалар. Самый хорғыстығ ол ағырығлар. Пістің хирургический ағырығларны ипти операция итсең, кізі может хазых полып парарға. Но палалар тӧреп парчалар мизінең ағырығ. Ол ниме, мизінең ағырығ паланы тӧреп парзаң, имнеҷе чоғыл уже аны. Анаң чуртас тооза инвалид полча. Анаң соонаң ылғап чӧрчелер, аба-іҷезі хайди, тиді, тӧреп парды. Анаң хай пірезі тіпчелер, имҷілер хомай имнепче. А имҷілер хомай хайди имнир? Олар постары палазынаң чоон чӧрчеткенде хомай чӧргеннер постары, арағы имеслеп. Анаң имҷілерді пролапчалар. Имҷі мында совсем про чох. Пала уже ағырығ тӧреп парған, аны уже имнеҷе чох. Андағ кӧп ағырығ, имнелбинчеткен ағырығ кӧп. Но медицина развиваться полча, пірее хаҷан имнеп аларлар. Но всё равно мин тіпчем, пу пос чонына арағы ізерге, хабах арағаны ізерге чарабас. Пістің вот хара чонның, пістің тадарларның, севердағы хара чонның, ещё даже Америкадағы индеецтернің мындағ фермент чоғыл парды, алкоголь дегидрогеназа адалча. Например, пу ах чон хабах арағаны ізіпсе, ол хабах арағада ол фермент парда прай, ниме, перевариться пол парча. Анаң ол прай организмға ниме итпинче. А пістің как хабах арағаны ізіпсең, прай организмға охча. Ну, охча не только, ниме же, мис, чӱрек, ну, прай детородный органнар прай охча. Анаңар ағырығ палалар тӧріпче. Хайди мының алнындағы оңдайға айланза пістің, хазых палалар тӧлирҷік. А так піди пістің арағ ічеткен чон илееде, ниме, аалда ал полза, городта ещё налий іспинчелер, но аалда арағ чон кӧп ісче. Сірер Ағбанға ла тоғынминчезер, сірер ідӧк пасха регионнарның палаларын имнепчезер, я? Пістің страховой полистің хоть Москвадаң килзін, Москвадаң даа палалар пол парча, но олар ӱнетін килбинчелер пісті имнирге. Піреезі туғаннарын отпускха килче, мында сайға кір парчалар. Минусинск, вот алтындағы край, Тувадаң килчелер, Хакасиядаң прай килчелер. Пірее пала килзе, пірдеезіне отказ полбинчабыс. Имнирге кирек, имнепчебіс. Пір саңай нинҷе пала кир полар оңдай пар? Пістің 32 орган турча, пістің отделениеде. Пос орын пірдее чох полча. Кӱннің сай 32, 32-дең дее кӧп пол парча. Пістің пар ещё дневной стационар, то есть хонминчелер больницада, кӱнӧрте имнепсебіс, анаң парыпсалар, анаң ағырчатхан пала кӧп, а чон ӧсче, пала ӧсче, анаңар тоғыс піске всегда читче. Тоғыс чох пірдее одырбинчабыс, хоть хараа, хоть кӱнӧрте, отделениезер кірчезің, пала тол. Сірерні пу тоғыста улам кӱстенерге ниме кӧктірче, пу палаларның пу чарых сырайы ба, алғыстығ сӧстері бе, ниме пирче сірерге кӱс? Так, піс алғыстығ сӧзін пірдее хаҷан сағынминчабыс. Кӧрчебіс, пала часкалығ ибзер парча, ол піске чит парча. А піреезі алғыстапча, піреезі алғыстабинча, ну, значит, аның воспитание андағ. Ну, кӧрчебіс, пала хазых пар, ағаа ӧрінчебіс, кӧбізін ағаа ӧрінчебіс. А аба-іҷезі кем хайдағ воспитание? Піс олардаң же сурабинчабыс, хайдағ воспитание оларның. А піреезі алғыстапча, піреезі хатап кил парча, ниме, ағырбинчаза даа, піреезі профилактика кил парчалар, чазылған соонаң. Пу наада республикадағы имҷілернің пайрамның чилінде сірерге правительствоның аарластығ пічиин читіргеннер. Ол че алғыстас сірерге ниме пирче? Ну, пастыхтар кӧрчелер, наверное, что кізі тоғын парча, ниме, сірен парча, иди оценивает пісті. А пос позымны хайди мин чоохтим, хайдағ кізізім. Тоғырхыдаң кізілер кӧрчелер, хайди тоғынчам, анаң иди оценивает. Алғыс ползын, Константин Михайлович, пӱӱн прай сурығларға нандырып пирген ӱчӱн. Анымҷохтар. Че, анымҷохтар.